Sopi tuni hin nahenga hetnom le dohnom tah khat kanei jin, hin dong inge. Pathen thusei kon khat in hiti hin asei uvin, kalung hi akhoi lheh in ahi. Chapang kiti le naosen hihen chapang kho helou sese, se le pha helou lai ho hi vangset in thina manna hin toh kha tale, amaho hi Pakai kom alhung dem, tin ahin thot in. Damun jong a, ahilou le damun jong alhung diu vem, atin ahi. Kahin doh lona hi, Pathen thusei tampin naosen hihen chapang kho helou hijongle athi ahile, lhagao achan lou uva, huhhingna neilou le, damun ajot thotho diu ahi, atiu hi dih hinam, ahin tin ahi. Kei gel in naosen chapang kho helou lai, se le pha ipi ham jong helou lai ahiuvin, damun ajot diu vang katahsan hih in, hijeh chun ipi chu atahtah ham neihin seichet peh in, atin ahi. Haokhu Kuki a Thibung Town, Nagaland a um kahi, ahin tin ahi. Thudoh hoitah neihin doh jeh uleh, nangho mitmu le Pathen mitmu a tahsan a kai a kaum jeh in Pathen kathangvah in. Ahin, Bible hi 100% a kihe jou lou ahi. Hijongle, Bible toh kinei thei pen a thutah jouse hi ikilah diu ahi ti kaseidoh nom ahi. Mi pilhing tah ho hi, eima se le pha hetna dungjuia Pathen in thu atan thei tan, naosen kho helou lai ho bang chu Pathen in itobang thu tan ding ham ti ingaito teng le lungdon um tho ahi. Ahinla Bible pumpi a imu bang uvin Pathen hi thu tan dih them ahin, chule sih nei lang leina bei hel Pathen ahin, dihtah le thutah a thu tan jing Pathen chu ahi ti chu kimun ahi. Hia chu Pathen dihna le kitah dan ho hi ivet teng ahile, Pathen in naosen ho chu mona bei keiya gotna apeh lou ding ahi ti hi kimu ahi. Hiche dungjui tah hi Bible research kabol le kamu dungjui a hi donbutna kapeh thei sun chu ipi ham ti teng ahile, naosen ho hi vangam akai le akai lou diu hi anu le apa khut a kingam ahi ti kaseidoh nom ahi. Ajeh chu Jesu Christa jong chu kum 13 chan geiya achunga mopo dinga chu Pathen in Joseph le Mary ana koi ahi. Hiche jeh a chu naosen hon se le pha ahin kilhen tei tah a sung uva dinga, akhomuna diu, akhoheina diu, aneh achah diu, ase apha kilhen theina diuva Pathen in mopohna chungnung pen apeh chu minu le mipa ho hi ahiuvin ahi. Hia chu minu le mipa te hon chate dinga taona iman jing uva, chonsesa patna naosen hung kijil pen chu Job in achate ding le asopite chengse dinga jingkah nilhah a kilheina, Pathen angsunga chonset ngaidamna kilheina abol jing uva chu, nu le pa ten chate jouse dinga hi jingkah nilhah a chonset ngaidamna kilheina abolpeh jing diu ahi. Hichu ahung hi teng ahile, nu le pa kitahna jal le nu le pa chonset ngaidamna achan theina jal a chu, hiche naosen kho helou jong chu huhhinga um thei ding ahi ti kaseidoh nom ahi. Amavang, hiche minu le mipa pen chu taona ngaisah lou, chonset ngaidam thumna ngaisah lou minu le mipa ana hi khah vang ahile, hiche naosen pen vang chu huhhing chang thei ding ahipoi ti vang hi kei mudoh khat chu ahin ahi. Hia chu chomlam thei pen sei hitiuvin, nu le pa khut a kingam e kati nom e. Nu le pa mi pengthah ahi a, jingkah nilhah a chate dinga chonset ngaidam thumpi jing minu le mipa ahi ahile, naosen chu kho helou a thi khah jongle Pathen in thokit ni le akaitho ding ahi. Amavang, hiche minu le mipa chu lhagao a lungthim bei hi a, chate khankho ding gelkhoh lou, minu mipa hi khah le vang, thokit ni teng le acha naosen athi pen chu kaitho in vang um ponte ti vang hi tunia kamudoh khat chu ahi e.